Ravno supruga Žuljeta i za malkata mu princesa. Joana, tati mnogo ja običa, odboho specijalno za krasivata mu supruga. Žuljeta, za njegovata opora i za najmoćnata kola v Hristo Danovo Passat 4. Kaja gili kerava, e bari lesko, o bohov em leske pralenge. Kaj isi len but baro ilo, naj kon te marela len. But bari lenge isi kaj o boho. Odboho za Žuljeta i Joana, negovite princesi. Tradinela o Passat 4. Kaj vudžala len, našti te peraven. Akava isi but bari andi Bulgarija, pozdravi kerela o boho kaj isi len. But baro dumo leskere pralenca len, našti te maren len, ola isi but silnija em. Leskoro BMW o boho kaj tradinela o baro Passat ando Hristo Danovo, jaša boho tumen. Našti te peravena tutke pralenca, za grupa Žuljeta, boho Joana, pralenge kaj but marena. Andi Bulgarija, jaša boho prala. Tut isi tut but baro ilo ke pralenca. Kaj isi len dumo dumeste. O prala tumenge gilavava. Našti ma ta brati, ajde. Boho si ko baro Passat 4. Kaj našti te reten let, but žala but. Na kažinesa lenke Passaca. Jaša e pralenge, e bare dumokinge. Kaj but isi zorale, a naj šans treš tu lende. Jaša od boho za negovata skapocena supruga Žulijeta. I za malkata mu princesa Joana, tati mnogo ja običa. I za krasivata mu supruga. Za negovata opora.